Ser kamarad Facebookers, zordi li de pli an pli kler ki bann zour sa gouvernman la konte. Malgre zot kanpagn de represion depi lafin 2014, Parti Travayis finn inkarn larezistans. Kouma enn parti responsab ki oule merit ou konfians, nou finn fer enn seri de propozision pou enn nouvo kontra sosial avek enn politik de riptir avek lepase. Enn politik ki relev nou bann defi, ki zot problem sosiete, institisionel, ekonomik, sosial ou anvironnmantal. Dan nou gran rasanbleman 1 Me, mo ti anons 21 propozision ki kouver bann diferan aspe nou lavi. Me kouma mo'nn deza dir, rekonstriksion nou pei bizin fer dan ledialog avek lapopilasion. E pou respekte sa langazman la, Parti Travayis pa pou non selman alekout, me nou ena enn devwar repran bann pwin de vi e propozision de tou bann Morisienn ek Morisien, kelkeswa zot lopinion politik. Pou ki nou kontigne sa dialog la, mo pe poste isi, lor mo paz, bann propozision ki nou finn deza fer. E mo invit zot tou, partaz zot lide avek mwa. Ou kapav poste ou bann komanter lor mo paz ou lor inbox mwa an prive. Mo donn ou lasirans ki nou pou konsider tou ou bann propozision dan lelaborasion nou manifes elektoral.